Kushiyene omama ukondla ngethuba abafundi bezikolo zamabanga phantsi kweli phondo beqhumiselana ngothuli kukhuphiswano lweembaleki eQueen's College eKomani. Umbutho weembaleki kweli phondo udibanise izithili ezili-12 ebambisene nesebe lezemfundo kwakunye nelezemidlalo ukusingatha le midlalo. Umququzeleli weenkqubo zophuhliso lwabafundi ezikolweni uMphongoma ugxininise ukubaluleka kwezemidlalo kwikamva labafundi. Asihoyanga into yoba babe bayaparticipata kuphela abantwana, sijonge nezinye izinto esibakhulisa ngayo ukuba bakhule socially, bakhule emotionally, bakhule bajongane nazo zonke izinto zokukhulisa umntana, ingabi i-academic yodwa. And abantwana abaparticipata kwezi programs ngabantwana baperforma kakuhle kakhulu nasezifundweni naseklasini. So sizama ubridge loo gap between imfundo eklasini nemfundo outside eklasini. Aba bafundi bekhuphisana kwiintlobo ngeentlobo zemidlalo kuquka ukudula ijavelin kwakunye nediscus. Ebukelele midlalo ungoma uthi amasebe karhulumente kufuneka aqinisekise ukuba akha amabala asemgangathweni. Into abashota ngayo abantwana bayabonakala apho basuka khona uba ii-facilities ezilolu hlobo abaziqhelanga. So siyafuna into yoba sihlabe ikhwelo ukwenzela uba kubekho ii-facilities eziza kwenza into yoba kudevelophe italente yabo. Ophuma kwisebe lezemidlalo uRoland Lottering uthi abantwana abakhuphisana kule midlalo baphuma kwizikolo ezingenaziseko ziphucukileyo. We are proud to say that the children that are here today are from Quintile 1 to Quintile 5, Quintile 1 being your less privileged and you're more rural, to your Quintile 5. So this is the crux where we bring sport development together from grassroots to glory. The kids that are going to qualify here today, they're going to represent us in Johannesburg in 2 weeks' time. So there is qualifying standards and they are running against the clock, not for position 1 or 2. So I would like the parents to know that time is very important, or the further you jump, the better. Namhlanje iimbaleki bezibalekela ukuzibekela indawo kugqalso nakumdyarho wandulela okamagqibela kankqoyi, kanti yonke le midlalo iza kuqosheliswa ngomso. Ndinguyamkela Mtshiyo, weendaba ze-MPK eKomani.